Mainta a habri cu un tristo noticia cu e incendio den un compleho di apartamento na Palm Beach a cobra bida di un hoben di apenas 26 aña di edad. Ta trata aki di e hoben Marvin Franca. Nos colega Speed Andrade tabata na e sitio presente awe mainta durante e investigacion y a hiba palabra cu e cuerpo policial pa sigui e siguiente informacion. Mas o menos 2 or y 16, Central di Polis ta haya e melding na unda cu ta bisa cu lo tin un candela na Palm Beach 504. Pa mas o menos 2 or y 20, e patruya di Noord ta yega na e sitio, na unda cu di berdad ta constata cu tin un candela andando. E persona na e sitio ta bisando patruya cu tin un persona full ariba y no a baha ainda. Dus pa 2 or y 25 mas o menos brandweer a yega, na unda cu en berdad nan ta bay ariba, en bus pagando e candela y buscando e persona, pero lamentablemente ora nan a yega na e piso ariba, nan a encontra e persona, pero no ta duna señal di bida. Ja, y kico ta e bay over a sak'e mesora? Si, nan a bay over, nan sak'e di biaha, dun'e CPR, traha cune e momento e ainda, pero no por haci nada mas pa e persona akinan. O kico un mas o menos e candela a cuminsa? Te ainda cu loke por a bisa cu el a cuminsa na piso abou. Kemen abou el a cuminsa, na unda exactamente el a origina y kico ta e causa, te ainda nos no por bisa nada over dje, pasobra awe mainta mane bo ta wak, brandweer y BFTO, e parti tecnico di polis, ta na akinan na sitio pa investiga kico lo por ta e causa di candela. Un hoben a fayece, e ta kedando su so? Wak, e ta bibando akinan cu su famia, dus e ta e nomber ta Marvin Milton Franca, naci na Aruba, dia 30 di april di 1988, e ta bibando akinan cu su mayornan y su ruman, di su famia. E famianan a drenta den accion tambe? Si, mi por a comprende cu di biaha nan a bay purba di paga candela y purbando di yega ariba na e persona, pero nan no por yega, e huma tabata asina intensivo cu nan no por yega, dus pa nan mes salud nan mester a sali e ora. Ok, e persona aki, bo por a sinti cu tabata riba cama, of nan bisa mas o menos unda nan a hay'e benta? Na cama, e dus nan ta bisa, awor bon, esey ta ser bisa, cu nan a hay'e banda di cama, cu mi ta kere e lo a bay purba, pero e no por a yega na e porta pa el a sali bini pasobra ya e bo mes sa e huma ta toxico, dus te na el a yega. O, señora Rasmijn, kico ta e siguiente paso? Bo ta mira akinan basta polis presente, diferente departamento, ken ta bay haci investigacion awor aki? Si, wak, door cu e curpa a wordo tuma den beslag, fiscal a duna ordo pa tuma e curpa den beslag, dus p'esey nos ta bota wak departamento di recherche ta akinan, hunto cu brandweer y BFTO pa por saca afo, si ta algo normal kemen ki no e candela cuminsa y si no tin nada, di bo ta papia nada di ningun delito e ora. Ja, y den un caso asina aki, brandweer tambe ta presente, polis no por drenta ainda? Wak, brandweer, loke ta pasando aki, door cu tin hopi huma ainda, no tin ventilacion kemen mester warda, laga nan drenta paden, duna ok, anto ora polis tecnico ta drenta hunto cu recherche paden, pa nan cuminsa nan investigacion. Nos ta aki un compleho di apartamento, caminda tin diferente hendenan ta biba? Correcto, e bota e ta wordo usa pa esunnan cu ta bin bishitante di afo tambe, kemen si bo wak bon, mi por a comprende cu tin nuebe apartamento hinca den e cas akinan. Nos di Team 5 ta desea famianan hopi forsa den e momentonan dificil aki, cu Marvin sosega na paz.